Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, sobat-sobat comber semuanya. Lanjut ke servisan berikutnya. Ini ada sebuah laptop Lenovo ya. Lenovo dia kasusnya nih minta dicek laptopnya, terus upgrade RAM sama upgrade ganti dengan SSD ya. Oh, sekalian ini nih. Tuh. Ya, ini kayaknya patah engselnya. Nanti coba kita buka semuanya baru kita lihat ya. Nah, ini laptopnya Lenovo tipe, oke, kita buka dulu. Lenovo tipe IdeaPad ya, 330141KB ya. Lenovo IdeaPad 330141KB. Jadi oke, langsung saja kita bongkar. Ya, jadi sebelum bongkar seperti biasa ini ya, saya naruh tempat untuk wadahnya. Nah, ini ada baut-bautnya yang harus kita buka. Oke, kita buka. Jadi ketika kita bongkar laptop mesti hati-hati ya. Hati-hati, takut ada yang hilang atau kabelnya ada yang putus. Oke, ini LCD-nya ya, kita copot. Tadi bautnya udah kita lepas ya yang di sini. LCD-nya. Oke, langsung saja kita buka ya. Nah, ini sudah kita bongkar. Ya, ini masih bisa ditambah ya RAM-nya nih. Oke, jadi di sini kita coba jelaskan speknya ya. Oke, ini fan prosesornya. Dia prosesornya menggunakan Core i5 ya, Core i5. Terus masih ada slot untuk nambah RAM. Ya, RAM bawaannya ini 4 GB ya, DDR4 4 GB. Terus hard disknya WDC ya, Blue 1 tera. Ya, lumayan lah hard disknya. Cuman dia sudah mulai lemah dan agak lambat dia. Jadi makanya yang punya laptop ini minta diganti dengan SSD. Oke, ini menggunakan baterainya baterai tanam ya. Terus ini tempat wifi-nya nih. Oke, jadi kita coba buka ini. Baterainya ya, kita coba buka. Nih, nanti kita ganti dengan SSD ya. Oke, nah ini tadi ya sobat-sobat combro semuanya ya. Jadi speknya untuk tipe laptop Lenovo 330141KB
Dia menggunakan harddisk bawaannya ini ya, harddisk bawaannya 1 tera ya. RAM-nya 4 GB, DDR4 4 GB, dia sudah Core i5, Core i5. Terus baterainya baterai tanam ya. Oke, ini baterai CMOS, ini WiFi-nya nih. Ini fan processor dan sini tempat apa namanya? CD. Oke, sobat-sobat Combro semuanya, terima kasih, semoga video ini bermanfaat ya. Jadi yang bisa di-upgrade semuanya ini ya. Ini harddisk sama RAM. Oke ya, sobat-sobat Combro semuanya, terima kasih, semoga video ini bermanfaat dan salam sukses selalu. Sobat Combro, kalian memang luar biasa dan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.